27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Binhum lapen Rongkre-isi arong along hydro project nangkebiji pu along alam ke ahok klardak kelong alamji aphan Rongkre-isi rong atum Binhum arong asar along kahumri dam. Longle alam ke pen ajok penang an Karbi Anglong along kaprek kaprek adim alam ke judun-e ason thekponlong. Sonsi pini niphai nerkep suri hini ra ingkoi ra pho arni Binhum Longchilangso lapen Rongkre-isi arat atum Binhum arong asar ahem Dhonsing Ronghang along kachetong dam. Rong asar along kachetong dam nangkok athe ke athe Rongkre-isi arat atum hydro project along chedondunde pu alam chepaklangpiklo. Bonta Binhum arong asar abang chedon pu alam keklang aputhak klardak alam kelongji aphan rong asar ahem ongdung arat atum kahumri dam. Rong asar lapen Rongkre-isi arat atum hin hin lam chepangjarlo bonta Binhum arong asar abang ke labangso project ke dengponji pusi klardak pen pachinipon. Bonta Rongkre-isi arat atum abang chedon amatsi chedondunde puta mekkri kibu pen pherangke angno pachinidun. Lasi KAAC atum ta bangso project abang dak nangchepibedetji aphansi chiningri padopon. Athe project nangbikoklo pulote ephrang kesungji atovarsi chethot asonlo. Athe dak ke kengsang aso atumsi kam nangklemlipo, mo kephoji ke Karbipi atum phodunlipo puta ningduk chepaklangpon. Lasi un an pen dak pen nangterek pitha puta chiningripon. Phuloni pen Arun Bey, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. To aphrangsi pini ko media korte atum aphan tame choro lo nelitum ahavar nanghumri apot. Pini nelitum dak kachingrum abang ke inut SGB amonit kedamtang tarik 4 arni press meet alangli ingnilo labangso power pump storage project abang ke nelitum totally welcome pusi alangli kachipu. Sitame pini ladak kedo-an arat ke lake nelitum ke kroi thekthe pu arat angse lo. Lasi alangliphan nelitum pini kevang ke nangchiningri labangso project nangkhang pidun tha pu. Bonsitame alangli aning komat aphan nong aning kachethe lone, council asor aphan lone, komat aphan lone, alangli aning cherot khutsi bivekji pu. Si alangli ningje khut. Sitame la pini nelitum dak nangchingrum arat ke lake ingtang kring sodak pen itum chesongji imut chedong parat ivi iphik buset pen sitame nelitum chesongji lake totally nelitum ke chekroidun thekthe laso project ke labangso Binhum Salawar Lochinlangso along ke nangbilongle. Kami gaonbura pen pulo Lochinlangso abang ke labangso project abang nangpuri re mate nang kodam parlo ponpe pusi kedam laso sa pulo nangtum. Lake SGB arat aphan kapaluji aphan chot. Lochinlangso ke lake puriveklo. Lana la rat aphan nangpalu abang ke latum puri re pu pen rat atum nangkroidundet ke pen aho vang longlokji mene, a-order longlokji mene pu aphansi alangli kipu chot. Bonsitame nelitum ephrang kesung aphan nelitum totally chechini lake Lochinlangso purivekpo. Lasi nelitum ke ladak laso area ke totally nelitum ke chedondunlo. Itum rong gaonbura pulo chedonlo pulo he, pamo sita nelitum dak Binhum arat abang ke halaso nongve sita neli chetongdunde, neli bongdum chetongdun pusi pusta kachingvai alamthe neli chinidunde kopi tang chingvai lone. Pen neliphan ta nanghala voter ID chevanlok nangji, nongve chingvai pulo mane neli ta thoi pen kedam lak omat dunde dak laso nongve. Lapen adunthu isi abang ke chekroidun-etlo pu abang ke ephar abang komane komane chedondunde ta thek seta nelitum ke-ongdung arat ke chedondunde, chedondunde the pi pulo ma la neli mohetan kadokave arat heno ta ningje daklo. Binhum arong erong vet jongsi la anerloso ke-ong ladak rong kep nimarli atum do. Halatum aphan komane engineer, komane amuk atum jongsi kopine det pulo tangte Binhum asor aphan sang koi hopo. Lalo pulo tangte nelitum Binhum asor det ke labangso alam charcha un-e. Lake adai che nelitum ke. Non het laso jong, post non het jong sorkari gaonbura pen alangli ke nanglitum arong ahavar arat along amekar lo, alangli sitame sorkari gaonbura lo. Si alangli pulo Binhum arat pen ke alang along tame penang nangchedondun tame dolo pu. Nanglitum arong hadak Binhum along nangkachingvai nangkachingsai dolo ma hadak arnisi ba? Labang pu neli mo pen thathanlo. Ada dak nanglitum arong Binhum. Haladak kadokave council asor ta vangve, authority asor ta vangve, badum ni ta vangve hadak ke. Authority pen ta forest department ta vangve, lapen revenue department ta vangve, lapen water resource ta vangve, project ditu la company asor ta vangve hadak ke. Majum ni ta vangve pen lang. Kali la SGB bang. SGB bang, pamwe ta neli thanlo vanglo chingvailo pusi pusta neli thekdunde. Alam abang ke clarification abang ke lalo neli thekdunde. Te laso aputhak nanglitum ahin pen pisi pupon? Ladak abang ke neli mohet jong pen ta rat athengno chepaklanglo, rat opinion alongsi neli kadokave ta dolo lo, non neli rong anta Binhum arat side along ke nelitum abang ke matha ke lasonlo je laso project jongsi dak vandetlo pulote mo arnisi itum future aphan kesung doji. Mo pen neli pupon nimarli atum aphan keraiji kosonlo. Ilitum to sopinso abang sopinso lo seta nimarli atum aphan kedamtang hala Umrongso along sitame lason thakthak company along. Company atum cholangremdet lapuson dopiklo, lason thakthak kesung dak dopikji. Lasi laso adim abangke project vandetlo pulotangte hingno adim ke daklo nelitum ke. Lapen lang samit, kopine la micro project lahai kali, pump storage project pena. Pump storage pulotangte 1500 megawatt pulotangte aso kalidet. Neli kachini ateng ke. Non kethek reset atum along ke video lela ato so result lote chiniji pump store pu koso ke, diyan ma ke ladak klangdakji. Lalo alam abang nelitum ahin abangke. Non neli along penang rat dolo, pa kevang sor atum ta penang do lapen dak nelitum ta non ta penang chetonglo lasi. Laso aputhak abangke pump storage project abangke un pulotangte nelitum SGB aphan ta choningrilo. Labangso project aphan nangke-reject pidunji. Laso kache-withdraw aphan ke alangli tame un pulotangte labangso project kache-withdraw dunji aphan ba alangli tame nangcherapdun asonte pusi nelitum choningridunlo Binhum arat ta. Lalo lapen nelitum birta kelongpon ateng pulote nanglitum kedamtang apor sitame council dam pen secretary Chim Taro akehai pen tame nanglitum chingki chethanpon longlo pusi pu hala alangli la secretary akehai pilo nanglitum aphan nangthan pachini. Hadak sitame secretary la Chim Taro akehai sitame nelitum aphan thangnat important nang-en-e. Non neli along Diphu dam rapet atum ta penang do, dak nelitum sor pate nangdunde neli inutvetlo hala SGB pen banghini nelitum dunlo. Seta hadak nangchilir thurong nelitum ha. Ho Langchitung kedo te hadak konane, Hanjang apam tang ho lahai atum nangthan thurong nelitum ha. Anke koson nelitum rat pen alam thiki chepaklanglo nelitum ha 4 minutes vet apor anta hala abangsi nangpini thurong. Lapen kedamtang apor nelitum council aphan ta memorandum ta pi pajir damlo lapen DC Karbi Anglong District Commissioner aphan nelitum pinpur alo pajir damlo labangso apot che-withdraw nangji pu. Un-an ke che-withdraw nangji pusi nelitum labangso memorandum ta pakthom an nelitum pidamlo. DC arideng tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai aphan penongsi nelitum pinpur alo DC arideng pitekanglo. Lalo alam abangke. Aputhak ke neli mena mata mang mahudet matha un-e. Athema neli arnisi clarification chipi-etlo mati dak kali. Clarification chipi-etlo. Laso aputhak ke Luchinlangso arat atum ke akesung nangphodunde dak probhab puri re. Hala map along theklong ateng pute. Lalo he. Pen neli ahin pen ke main uddesho abangke dak ke proposed reserve of the Binhum Singhason area pu. 1982 aningkan 24 January si nangka-impose lo, nelitum ke 87 aningkan ke protest lo. 12 jonia bang 12 a-committee sengsi Rongkep ni do arat chelangsi committee senglo Binhum. Neli, non havar arat abangke laso project nang asai nangkedengji pu pensi penang an dak kachedon unde arat tame, kedamtang apor tame lapu pu hin hin lam chepangjarlo. Lasi pini sitame, pini lethot sitame alanglitum dak nangli hem nanghumrilo lasi. Laso a-project abang nangli ahin pen dengponji ma mate dengponpe ma pusi alanglitum mo pen ta hangtaram ponlo lasi. Nangli ahin pensi pi alam si paklarponji. Rat atum abang nangliphansi choningrilo athe labangso project nangkhangpi ma nangkhangpipe ma pusi pini nangli no vanglo pusi nang. Alam aputhak ta lason de. Laso alam karjulong pen hedi. Arjulongdet pen aphi neli rong arat don ko-an ma kedo ke hanglap si hadak nelitum neli hem alongsi chingvailo. Ekrilo. Je project ke itum ke tovar pipi ne development ke kenangsot apot pini arni an tovar ave jar ave apot. Tovar vangpo laso ajoine pensi. Hala tourist atum, tourism atum ta vangpo dak. Pute latum ta tovar selampo, tovar si itum kenangsot apot itum ke lahai ke oppose dun nangnelo pusi neli rong arat aphan ta hanglap si ningve si hem chingvailo. Ekrilo. Ta pamhe dak along seme nangli rong arat atum seme do alangtum nangchedon. Lake i, latum ke nang, laso ni bita nangdunde ke. Rolin bang do nangdunde. Tang nangpudunde. Asekhor ke nangdunde so ni, ho alam thandak bo. Rong ko-an arat lo halaso ni ve kachingvai na. Neli hem lo netum rongvetlo lake. Binhum. Non ta laso problem ke Binhum ilongvet mati ho. Luchinlangso ta thang aprobhab ta purire. Amet ta purire, ne amet ta lang nong el thek. Tangte laso project ke Binhum area anvet tong deng, kedengponji pu ma mate. Luchinlangso non kopi pulote Luchinlangso asor non, neli ta pathao de, sining galu. Ta Luchinlangso ke alongle phelang dapde daji neli ke sining ateng pulote. Apeng ato ke, kene hedi, hydro project kali, micro project, micro project. Small project. Lasi nangli ahin pen abang ke chedondunlo. Chedonlo. Te dak longle ko-an si kanahok dopon? Longle abang ke 1395 bighas pu dak dampo. Nangli ahin pen abang ke chedondunlo laso project abang ke. Tangte pini birta la-an si ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.